Nèka ghulâ andi' du'a lèbât syi'ir. Kèdingngaghi, Nèng Tan Arif Irawan, Nèng Erlina, èdingngaghi. Wahai pengantin baru, janganlah kau ragu. Di malam pertama haruslah bersatu agar mendapatkan sesuatu yang ditunggu, agar mencapai kebahagiaan yang dituju. Wahai bapak ibu, mohon doa restu, pengantin berdua bahagia selalu. Semoga mereka cepat punya anak cucu. Semoga mereka tiap malam nyelkethik melulu. Amin, ko, Pak. Oh, dua apa? Palèng ghâmpang ommaddhâ Rasulullah maso' sowarghâ rèng binè'. Yang palèng bânnya' ommaddhâ Rasulullah maso' naraka rèng binè'. Amin. Adhu, la. Parcajâ mon èngghi tebbul, ya. Rèng binè', kèdingngaghi, Nèng Herlina, oh, khusus, ya, umum rèng binè' laèn padâ. Rèng binè' ta' osa nyèyom ka pèpèna ka sè lakè'. Ghân nyèyom ka adâ' ka tanangnga, ka tanangnga sè lakè', ghânjhârânna orèng binè' nga' jârèya persis nyèyom Hajar Aswad neng Ka'bah Mekkah. Bismillahirrahmanirrahim. Bhunten. Bhunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Waalaikumsalam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana nabiyyuna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratil masyayikh, para ulama, para kiai, langkong-langkong Kiai Haji Nuruddin Hasbullah, sè abdhina sanget ta'ati tor amolja'aghi bân abdhina ampon èdina'aghi. Jhughân Kiai Haji Abdul Latif Jamil, Kiai Haji Muhammad Ismail, Kiai Haji Abdul Khaliq, Kiai Haji Ahmad Baisuni, Kiai Abdul Manaf, Kiai Muhammad Sayyid sebagai pangondhâng sareng Pak Rahmat, sareng sadhâjâ para kiai sè bâdâ è ka'dinto. Abdhina ta' bisa nyebbhut asmana sèttong-sèttongnga, lakar ta' onèng asmana. Coma ta' bisa ngorangè rasa hormat sareng ta'dhim. Sareng sadhâjâ para asatid, al-ustad sè manggil abdhina, kaangghuy sakadhâr tor-mator dâ' ka para ajunan sadhâjâ, abdhina sadhâjâna sanget ta'ati tor amolja'aghi. Bapak pejabat pemerintah, terutama Bapak Kepala Desa Tebbul Tèmor. Mè' katello sè nyambit. Sanèkana. Mon ta' parlo molèya, Bè. Kor ghellâ' molè. Bân aparatèpon sè bhâdhân kaulâ hormadhi. Ashabal fadilah was sa'adah wal karamah. Tarètan tuan rumah Bapak Sa'ari, sareng ibu è ka'dinto, sakaluwarga besar sè ka'dimma beliau ampon ètakdir, èpastè, èpakowat bân Allah, matowa pottrana, amantanè pottrana, pas ènangghâ'aghi pangajiyân, ènangghâ'aghi kiyaè, ghuru, ulama, ustad, ajunan orèng-orèng saleh-salehah, Jhughân abdhina nyonjhâng sareng Pak Rahmat sareng Kiai Sayyid. Lakar kalakowan enga' panèka warisan dhâri Rasulullah. Insyaallah cocok ka Allah bân ka Rasulullah. Mandhâr moghâ Pak Sa'ari sakalowarga, molaè dhâri niyatta, lakona, dhunnyana sè èkorbhânnaghi onto' Allah enga' panèka ropana, mandhârân pas ta' adâ' dhâng-andhângnga ètarèma langsung bân Allah. Jhughân mantan sè duwâ', Al Ustadz Muhammad Arif Irawan dan Hernia. Hah? Hernia. Herlina. Herlina. Mandhâr moghâ èdhâddhiyâghi jhudhu pastè dhunnya akhèrat. Mantan lakè', Al Ustadz Arif Irawan. Mandhâr moghâ èdhâddhiyâghi orèng lakè' sè saleh. Nèka ka dhâbuna Allah, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'." Rèng lakè' rè di attas saghâlâ-ghâlâna orèng binè', artèna pamimpinna orèng sè binè', Herlina. Mandhâr moghâ bân Allah èdhâddhiyâghi orèng binè' sè salehah. Di samping èdhâddhiyâghi orèng binè' sè salehah, Nèng Erlina nèka bi' Allah mandhâr èdhâddhiyâghi orèng binè' sè merdhi. Mandhâr moghâ merdhina bân bilung. Abâ èngghi, tarètan. Bhâsa merdhi nèka can nèng Tebbul bân can nèng Bunangka bâlâkka. Èngghi. Bâlâkka ta' bâlâkka? Tapè makè can nèng Tebbul bâlâkka, can nèng Bunangka bâlâkka, mon bi' Rasulullah èpakon merdhi, dhu ta' kèra bâlâkana. Nèka dhâbuna Rasul. Èkabâlâ. "Tanakahu, tanasalu, fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Rèng lakè', abinèya bâ'na kabbhi kor lèbât nèka. Rèng binè', alakèya bâ'na kabbhi kor lèbât nèka. Marè, dâ', alakè abinè, tanasalu, pabânnya' ana'na bâ'na. Mon tang ommat bânnya' ghu-lagghu', dhâbuna Rasulullah, è arè kèyamat, engko' rè bangga, bhunga, senneng èkobi' Kanjeng Nabi. Amin, kotè. Orèng apa dinna'? Kèra bâlâi jhân ta'. Nèka ghulâ andi' du'a lèbât syi'ir. Kèdingngaghi, Nèng Tan Arif Irawan, Nèng Erlina, èdingngaghi. Wahai pengantin baru, janganlah kau ragu. Di malam pertama haruslah bersatu agar mendapatkan sesuatu yang ditunggu, agar mencapai kebahagiaan yang dituju. Wahai bapak ibu, mohon doa restu, pengantin berdua bahagia selalu. Semoga mereka cepat punya anak cucu. Semoga mereka tiap malam nyelkedhik melulu. Amin, ko, Pak. Oh, dua apa? Mandhâr èpamardhiyâ bân Allah. Sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi hadirin wal hadirat. Sè sami-sami èmoljâ'aghi sareng Ghustè Allah, sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Tarètan, abdhina sabellun malaksanakan tugas da'wa sakadârâ, sabellun abdhina mator ka ajunan, tor atanya'a. Ajunan sè rabu lakè' binè' ka tempat Pak Sahari panèka samangkèn, ommatta Kanjeng Nabi. Cinta ka Kanjeng Nabi. Kerrong ka Ghustè Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Mandhâr moghâ abdhina bân ajunan èkakerrongna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma ij'alna mimman istaqalahum nabiyyuna. Allahumma ij'alna mimman istaqalahum nabiyyuna. Allahumma ij'alna mimman istaqalahum nabiyyuna. Ya Allah, padhâddhiyâghi abdhina sadhâjâ ka'dinto orèng-orèng sè èkakerrongè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarètan, dhâri moljâna, moljâna, moljâna Rasulullah, Ommatta ta' rèng Tebbul Tèmor, ta' rèng Bunangka lakè' abinè'a èpamolja bi' Ghustè Allah. Adhu, tarètan, mon nilai dhâri orèng, rèng Tebbul Tèmor bân Bunangka kènto jhubâ', tè. Lillahi jhubâ'. Kolèng celleng aghâ' kothal. Pandhâ' aghâ' cabul. Potongnga ta' ètemmo judulla. Tapè, tarètan, makè rèng Bunangka bân rèng Tebbul Tèmor bâ' jhubâ'. Karna Rasulullah moljana molja. Abdhina bân ajunan rèng Bunangka bân rèng Tebbul Tèmor, ommatta Kanjeng Nabi, èpamolja bi' Ghustè. Alhamdulillah. Ontong ta' ontong dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi? Bhâjjhrâ ta' bhâjjhrâ? Molja ta' molja dhunnya akhèrat? Nè, tarètan. Nèka sampèyan mon terro onènga. Dhâri moljana Rasulullah, ommatta èpamolja. Dhâbuna Rasulullah sapanèka, "Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani ghafarallahu dzunubahuma." Orèng Islam kaduwâ katemmon, katemmon pas asalaman, dhâbuna Rasulullah. Orèng Islam sè kaduwâ katemmon pas asalaman jiyâ, dhusana langsung èsapora bi' Allah. Alhamdulillah. Tabassumuka li ghairika sadaqah. Èko. Lorè. Ènto adi'-adâ' polè. Èngghi. Ghulâ bân ajunan dhâri moljana Rasulullah, abdhina bân ajunan èpamolja bân Allah. Abdhina bân ajunan èparèngè kopèng. Otak. Orèng apa dinna' rèya? Ghulâ bân ajunan bi' Allah èparèngè otak onto' napa? Onto' mèkkèr. Ponapa sè èpèkkèr di antarana? Ghulâ bân sampèyan bi' Allah èparèngè malaèkat duwâ'. Sè sèttong è sabâ' è kanan nyamana malaèkat Raqib, nyathet amal bhâghus abdhina bân ajunan. Sè sèttong è sabâ' è kacèr nyamana malaèkat Atid, nyathet amal jhubâ' abdhina bân ajunan. Dhâddhi, tarètan, dhâri moljana Rasulullah, ommatta èpamolja bi' Allah, malaèkat sè kacèr, sè kacèr nè, sè nyathet amal jhubâ' abdhina bân ajunan, mon tapangghi bân ommatta Nabbhi Muhammad ghus-bhâghus neng enga' compo'na Pa' Sahari lakè' binè' mangkèn mani, malaèkat sè kacèr nèka neng-enneng tadâ' ghulina sakalè. Amin, kote. Dhu apa? Bâ' karowa roko' bul-kebbulân, èlong dhâddhi tomang. Ghulâ, sara rèng apidato nèka, tè. Kèng jâ-kajâ, ngètèk padâ bâdâ. Por kèlap ngetter padâ bâdâ. Ta' kèng pola nyonjhâng ghulâ bi' Pa' Rahmat bân bi' Kè Sayyid. Mon ta' kèng nyonjhâng, napa entar nang kanto? Mon ta' nyonjhâng ghulâ entar kanto kan nyangghât nyama. Orèng apa dinna'? Allahumma shalli ala Muhammad. Lha, malaèkat sè tadâ' neng-ennengnga sakalè nèka, kan sampèyan adhâbuna Allah. Èngghi. Allah adhâbu Qur'an jelas gamblang bân terrang. "Idz yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anis shimali qa'id." Tugassa ponapa? "Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Tiada sepatah kata pun yang diucapkan kecuali diawasi oleh malaikat Raqib dan Atid. Dâ' sè tadâ' neng-ennengnga sakalè nèka mon tapangghi bân ommat Nabbhi Muhammad ghus-bhâghus sè nga' nèka, malaèkat sè kanan nèka, tarètan. Abdhina bân ajunan ghun salèng abâs enga' panèka. Ghun salèng abâs. Nèka langsung ècatet bân malaèkat Raqib sè kanan, ghânjhârân. Oh, ghi' korang dâremma ommatta Kanjeng Nabbhi. Mon ghulâ bân sampèyan ta' bânnya' asokkor ka Allah, ta' bânnya' berterima kasih ka Rasulullah, alias ta' mabânnya' maca salawat, dâremma ghu'-agghu' ènana abâ' dhing ampon è ajunan Rasul. Cengngeng, cengngeng. Ngara ta' toman ngèdhing kabhâr sakalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' ghun mèsem padâ mèsem. Tabassumuka li ghairika sadaqah. Mèsem, abdhina mèsem ka ajunan. Ajunan mèsem ka abdhina. Ta' cong-mococong. Ta' ghâjâm nembhunga. Langsung ècatet bân malaèkat Raqib. Sadaqah. Katello sè maca amin. La, la rèng Tebbul Tèmor ongghu dinna'. Ini bâlâi jhân ta' tao. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi sampèyan la kennal bân ghulâ. La kodhu malem katemmo nè man-kamman è ghântengan, ta' bâ? Asadâka pèssè la ta' andi'. Ghâmpang, la pas nyengngèr malolo. Ta' la sadâka malolo, tè, ommatta Kanjeng Nabi. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Padahal sè nangghâ' Pa' Sa'ari, tè. Bân Bu Sa'ari, ghi kan? Sè abiayaè karowa. Torè. Napa sè ta' nyèwa? Nangghâ' pangajiân. Tatarob nyèwa. Torè pangajiân. Tatarob. Korsè. Podium. Èsson. Syutingan. Kèyaè. Nyèwa cèthagghâ jiyâ. Orèng apa dinna'? Kèyaè rèken nyèwa apa? Pidato ta' ollè saparo lè rèken nyèwa. Sacara manossa, kan Pa' Sa'ari bân Bu Sa'ari bân mantanna sè duwâ' sè èghânjhâr bân dhusana sè èsapora bân Allah. Mon ghulâ bân sampèyan kan karo hadir, sacara manossa kan. Tapè mongghu Allah bhunten, tè. Mongghu Rasulullah bhunten. Ompamana Pa' Sa'ari sè nangghâ' mangkèn, dhusana pa' juta èsapora bân Allah. Sè hadir ghulâ bân sampèyan ghun hadir nga' panèka, insyaallah ta' bhunten polè padâ pa' juta èsapora bi' Allah dhusana. Alhamdulillah. Enga' ajunan jhubâ' ghellâ' ngajhi ka Kè Nur. Sè ghu ta' èjamin bân Allah. Èngghi. Molaè pasèra ghellâ', molaè dhâri Kè Abdul Latif Jamil. Sabu-dhabu. Di adâ'na mungkin bâdâ acara laèn, mungkin èngghi. Alladzina èko bi' Allah. Alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Ulaikal ladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Èko bân Allah. Orèng-orèng sè ngèdingngaghi pidato, ngèdingngaghi dakwah, ngèdingngaghi pangajiân, ngèdingngaghi èlmo sè bhâghus pas ètoro' dhâbuna Allah, orèng jârèya lakar la malolo ollè hidayah dhâri Allah. Allah, ontong ta' ontong dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi? Bhâjhrâ ta' bhâjhrâ? Molja ta' molja? Ampon potong kompas pidato. Tanèng jhâng-lanjhâng. Mangkèn kan mantan. Èngghi. Mantan bâdâ kamma? È dâlem. Allah. Soro kalowar ghâllu. Sèrè saganggu, Pak. Sè karo atanya. Allahumma shalli ala Muhammad. Tan Arif, samangkèn sampèyan abinè. Abinè ghi' nyar-anyar nèka Tan Arif. Perbandinganna persis rèng nompa' parao è pèngghir tasè'. Dâremma, rintangan tadâ'. Tantangan tadâ'. Ombâ' tadâ'. La'-pala' taon tadâ'. Kèlap tadâ'. Sè bâdâ angèn ghellèng ghun. Ser-kalesseran. Dhâddhi jhâlânna parao nyaman. Sendiri. Sendiri. Èngghi napa bhunten? Tapè Tan Arif, sampèyan abinè. Molaè ghi' samangkèn sè apèn sabbhâr, ridho, narèma, sokkorè nè'mat Allah. Dâremma, mon la abinè andi' ana' sèttong ka budi, persis perbandinganna rèng nompa' parao la dâpa' ka tengnga tasè'. Dâremma, ombâ' tangghimonngan. Kèlap sarèng paghiyâ. La'-pala' taon aghulès. Dhâddhi jhâlânna parao bânnè ngalesser polè abâng-ghâlumbâng. Torana parao dâri ombâ' bânnè nyalosor Tan Arif, ghâldhângan mon parlo. Mon jhâr modin ta' kowat, ghuling Tan Arif. Napa ca' tebbhulla? Napa ca' bunangkana? Rèng binè' nèka molja Tan Arif. Pèrengngaghi. Èngghi. Rèng binè' ghân rabuna Rasulullah ka alam dhunnya, moljâna, moljâna, molja. Mon ghi' ta' rabu ka alam dhunnya, rèng binè' palèng èna, rèng binè' palèng modâ, rèng binè' palèng tadâ' arghâna. Sampè' Sayyidina Umar bin Khattab, ghi' jahiliyana, ghi' kafèrra, noro' tradisi jahiliyah, andi' ana' binè' èbhendhem ghi' dhi'-odi'. Oh, Karim. Apa kan bâdâ la kartu. Sayyidina Umar nèka ghân maso' Islam, bhâghussa luar biasa, teggassa luar biasa, bângalla luar biasa. Manabi asolat Sayyidina Umar nèka, lastarè asolat, olok salam ka kanan, mèsem. Mon ngolok salam ka kiri, molar. Aghili aèng songkocan. Sahabat mator, "Omar, Apa? Mè' sanèka sabdhâna. Arapa? Mon abhâjâng ngèlok salam, ka kanan, mèsem. Mon ka kacèr, molar. Bâdâ napa? Ta' jârèya engko'. Ghi' kafir. Aghâbây Pangèran ko' dâri korma, ro. Ètompo', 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 èghâbây patung, èparajâ. Dhing lapar èkakan engko'. Pangèran. Ngakan Pangèran. Terros, dhing la tolè ka kacèr, pamolar. Lha, ta' jârèya engko' ghi' jahiliyah, na ghi' kafir. Andi' ana' binè' èghellem dhi'-odhi' sèngko'. Oh, karim. Dhing la rabu Rasulullah, ya Allah. Rèng binè' lowar biyasa, ma'. Binèna ghulâ bân binèna sampèyan, embu' ghulâ bân embu' sampèyan. Ana' binè' ghulâ bân ana' binèna sampèyan, tatangghâ binè' ghulâ bân tatangghâ binèna sampèyan. Lowar biyasa ghân rabuna Rasulullah ka alam dhunnya. Sahabat mator ka Kanjeng Nabi, "Ghustè, pasèra sè pantes èbhâktèna abdhina?" "Embu'." "Pasèra polè, Ghustè?" "Embu'." "Pasèra polè, ya Rasulullah?" "Embu'." "Lha, marè embu' pasèra, Ghustè?" "Teppa'na." Loh. Embu', embu', embu'. Tello kalè. Eppa' sakalèyan. Kèng sampèyan tan-tarètan, tebbhul, mon ta' tao ngartè, jhâ' ngartè dhibi'. Jhâ' nèndhâ rèng Robatal. Kaulâ pidato Robatal è Bâjâ Sampang. Mantan jiyâ. Rè'-marèna pidato pas ngoca' rèng Robatal. "Wuh, cocok pidatona jhâ' bâdâ buwâ." Bânnè. Mè' dâ' iyâ. Berarti mon dâ' iyâ, lakè sèttong, binè tello' mon dâ' iyâ. Èka ngartè'è ta' bârâs bujellâ nèka. Sè bhendher dâremma, embu' sè ngandung, embu' sè rembi', embu' sè nyosowè. Abdhina bân ajunan ajrunggut aghâ' tong-bâtong enga' panèka. Ta' ghârâ-ghârâ embu'. Èngghi? Alhamdulillah. Rèng binè' èdingngaghi neng Erlina. Herlina. Èdingngaghi. Rèng binè' ghân ngandung, tompes dhusana tadâ' sakalè. Amin, kote. Duh, la. Orèng apa dinna' rèya? Loh. Èbâlâ'âghi polè. Rèng binè' ghân ngandung, tompes tadâ' dhusana sakalè. Dhâddhi rèng binè' mon terro tadâ' dhusa sakalè, pasegghut ngandung. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Molja ta' molja rèng binè'? Palèng ghâmpang ommaddhâ Rasulullah maso' sowarghâ rèng binè'. Adhu, la. Ampon, sapanèka bhâi pidato kaulâ cokop. Adhu. Torè pangajiyân, ghi. Palèng ghâmpang ommaddhâ Rasulullah maso' sowarghâ rèng binè'. Sè palèng bânnya' ommaddhâ Rasulullah maso' naraka rèng binè'. Amin. Adhu, la. Parcajâ mon èngghi tebbhul, yâ. Pas amin kakabbhi, Kèyaè. Coba adâ'ân amin, jhubudiyân na'udhu. Èdingngaghi neng Erlina, Erlina. Ma' ta' ghâmpang rèng binè' maso' sowarghâ. Resep karompa' dâri Rasulullah. Èkabâlâ. "Idza shallat khamsaha, wa shamat syahraha, wa hafizat furujaha, wa atha'at zaujaha, dakhalatil jannata min ayyi babin syi'ti." Rèng binè' sapa'a bhâi dhâbuna Rasulullah, binèna sapa'a bhâi, kor la abhâjâng lèma' bâktona ta' toman tobâng, apowasa bân taonna ta' toman tobâng, tello', orat ètotop ongghu, ta' èbâr-bârbâr è sar-pasar, ta' èka'-bukka' è man-dimman. Empa', pas ato'an ka sè lakè', abhâktè ka sè lakè', sè lakè' èladhinin ongghu. Rèng binè' nga' jârèya sapa'a bhâi dhâbuna Rasulullah, maso'a ka sowarghâna Allah, lèbât labângnga sowarghâ dimma'a bhâi, ta' èlang-langlang bi' malaèkat. Alhamdulillah. Ontong ta' ontong dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi? Bhâjjhrâ ta' bhâjjhrâ? Molja ta' molja? Rèng binè' molja ta' molja? Rèng binè', èdingngaghi neng Herlina, oh, khusus, yâ, umum rèng binè' laèn padâ. Rèng binè' ta' osa nyèyom ka pèpèna ka sè lakè', ghân nyèyom ka adâ' ka tanangnga, ka tanangnga sè lakè', Ghânjhârânna orèng binè' nga' jârèya persis nyèyom Hajar Aswad neng Ka'bah Mekkah. Ya Allah. Sampèyan ka Mekkah, ta' osa ka Mekkah, asajârâ ka orèng sè dâteng hajji bâri'. Napa sasèra, pas atanya sampèyan. Sampèyan nyèyom ka Hajar Aswad. Cèlo' sè nyèyom, matè. Orèng sadhunnya bâdâ è Mekkah kabbhi nyèyoma ka Hajar Aswad. Salèng tendang, salèng dorong, salèng cem-macem. Ta' bisa nyèyom ka Hajar Aswad. Rèng binè' neng è Tebbul Tèmor, rèng binè' neng è Bunangka, nyèyom ka adâ' ka sè lakè'. Ghânjhârânna orèng binè' nga' jârèya persis nyèyom Hajar Aswad neng Ka'bah Mekkah. Mata engko' dhâddhi rèng binè'. Bâ ngèdhing dhâbu Rasulullah nga' jiyâ. Bâ ollè lakè ghântheng ènga' Kè Khalid, ènga' Kè Ismail, wa. Bor kèlap mèmpa nyamana neng-enneng lakè ghulâ. La pangkellè'an malolo. Mè' nyarè sowarghâ ghâjâuna jhâ' sowarghâ bâdâ è adâ'na. Ma' nyarè ghânjhârân ghâjâuna jhâ' ghânjhârân bâdâ è adâ'na. Èngghi? La mangkèn dâpa' pon. Tan Arif. Di samping kamoljâ'ân, nè sampèyan kodhu sabbhâr, kodhu narèma, kodhu sokkorè nè'mat Allah. Jhâ' ras-kerras ka binè. Sè bhunten Nur ghellâ', jhâ' sar-kasar. Dâremma, di samping kamoljâ'ân rèng binè' pastè bâdâ kakoranganna. Lha, kakoranganna rèng lakè' kodhu pamoljâ. Panèka ghâdhâbu, "Ma akraman nisa'a illa karim." Ta' amoljâ'aghi dâ' ka rèng binè' kacowalè orèng lakè' sè moljâ. Ponapa kakoranganna rèng binè'? Rèng binè' èghâbây bân Allah, èbâdhi bân Allah, lakar èghâbây nang-mennangan. Èghighiri ghighirâ. Èpanglo-manglowa. Èburuk-moroka. Èkoca'-ngoca'è. Èpaènga'-maènga'a. Jhâ' ghun èpaènga'è dâpor bân sè lakè', embo. Pas kalowar ka tanèyan, pas ècèngcèng sampèyan. Pas dhâddhi satanèyan ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ ka lao' atong-lontong. Ngoca' sala, ta' ngoca' sala. Bâdâ tadâ'? Kabâlâ soro ambu. Pagghun ma' kèyaè, ko. Pasopananna sakonè' rèng Tebbul, pagghun kèyaè, ko. Dâpa' pagghun ma' kèyaè, ko. Engko' èrè kaneppa'an majâdi, no. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon parlo sajân ècèngcèng sampèyan bâ' ka Sidratil Muntaha. Pangoca' tong-lontong, engko' sè nyaman mon dâ' iyâ tellak, tellak, ko. Bâdâ tadâ'? Soro ambu. Ancaman Rasulullah, nè, "Ayyuma imra'atin sa'alat zaujaha at-talaqa min ghairi ma ba'sin, fa haramun 'alaiha raihatul jannah." Mon pas bâdâ rèng binè', binè' sapa bhâi dhâbuna Rasulullah, bângal ka sè lakè', sampè' mènta tellak ka sè lakè' ta' kalabân alasan sè teppa', rèng binè' nga' jârèya dhâbuna Rasulullah, mè' kodhu maso' sowarghâ, ngèdhing bâuna sowarghâ èharamaghi bi' Allah Ta'ala. Naudhu. Naudhu. Kan mangkana tellak sè bâi rèng lakè' bi' Allah bân bi' Rasul. Ta' polana cèngcèng kèng Nur ghellâ', rèng lakè' lega. Lèbârân. Mon pas sabâ' rèng binè' tellak. Sarè samalem tellak bârâmpa polo kalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, Tan Arif, sampèyan mon pakatemmon bân rèng binè' bângal cerrèmè nga' panèka, dâremma? Obu ghâbây pangola'na ghânjhârân. Èngghi sèra sè ta' terros, tè. Terros, è. Jhâ' la-kala cocok dhâbuna Imam Ghazali. Dhâbuna Imam Ghazali, orèng odi' palèng ghâmpang duwâ' macem. Nomer sèttong ro-nyoro. Nomer duwâ' manglo. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi. Dhâbuna Sayyidina Umar dâ' remma. Torè kaulâ carèta, marè carèta molè, man. Ghi' jhâman Sayyidina Umar bâdâ sahabat abinè, araji mungkin ka sahabatna jhubâ'na Sayyidina Umar. Teppa' ka rèng binè' bângal cerrèmè. Sè lakè' pangghâlina ngoca', "Adhu, ma' teppa' ka rèng binè' dâ' iyâ, yâ." Engko' abinè terro tennang ka terro tentrama. Dâ' remma jhâlân kalowarra. Pas èpatobukka' bân Allah, buh, entar ka Sayyidina Umar bhâi. Mangkat ka Sayyidina Umar, sala' du'ân, Dâpa' ka tènèna Sayyidina Umar, è ghâllu Sayyidina Umar nèka rammè. Biyâr. Jhâ' sènga' tebbul, jhâ' sènga' tebbul, yâ. Biyâr, jendhâr, kamang, kernang. Sayyidina Umar neng-enneng ta' bu-dhâbu sakalè, ta' jâwâb-jâwâb sakalè. Pas ngoca' sè tamoy, "Lho, ma' ghâ' sara'an bân tangan endi?" Molaè sè tamoy abâli. Nyolat Sayyidina Umar. "Ih, iyâ dâ' na', jhâ' abâli mon parlo ka engko'." Bâli Sayyidina Umar, kolom Sayyidina Umar, parèksanè Sayyidina Umar. "Bâdâ apa, yâ?" Koca' ka'dinto Sayyidina Umar, "Abdhina abinè." Terros, teppa' ka rèng binè' bângal cerrèna Sayyidina Umar. Pas, nyarè jhâlân kalowar, apa kèra entar ka ajunan ka ka'dinto. Terros, ghi' dâpa' dâ' na', mè' aghâ' sara'an ghâdhuna ajunan. Pas dhâbu Sayyidina Umar, "Iyâ la, Ka'." Allahumma shalli ala Muhammad. Pas mator sè tamoy. Dâremma jhâlân kalowar Sayyidina Umar. Mon teppa' aghâ' panèka, "Cong, engko' bân kakè rèng lakè'," èngghi bi' Sayyidina Umar. Rèng lakè' sadhunnya, Cong, sukses ghârâ-ghârâ binèna. Alhamdulillah. Engko' kakè rèng lakè' sadhunnya, ro, sukses ghârâ-ghârâ binèna. Dhâddhi, dâremma Sayyidina Umar, mon katemmo bân rèng binè' enga' jârèya, Cong, obu ghâbây pangola'na ghânjhârân. Nyandheng tebbul, nyandheng tebbul. Artèna rèken radio rosak. Dâremma radio rosak, mon è kènè'na jhân rajâ. Èpatèna ta' nemmo tè'-pettè'. Dhâddhi dâremma èntorot mon tadâ'-tadâ' bâton. Radio rosak ètorot tadâ'-tadâ' bâton, ta' la matè dhibi'. Rèng binè' rèng-sabhârâng ka sè lakè'. Sè lakè' molja. Tèbâ' labân bân sè lakè'. Dhing la lesso ta' la ambu dhibi'. Dhing la ambu dhibi', pas maso' ka kamar, pas ongghâ ka lèncak, pas aghentang, ro. Ta' la nemmo modâna. Alhamdulillah. Kèng sampèyan, Tad Arif, Irawan, makè nemmo modâna, jhâ' kor-sokor nyelonong. Sampèyan odi' secara, abinè secara, bahkan matè secara, apolonga bân binè nèro ulama. Aparèksanè ka Kèyaè ajunan, ka Kèyaè Ismail, ka Kèyaè Kholik, ka Kèyaè Besuni, ka Kèyaè Abdul Latif, ka Kèyaè Manaf, ka kèyaè-kèyaè laèn. Aparèksanè sampèyan. Ulama nèka tarètan mon apolonga sareng nyaè, entar ka jeddhing adus ghâllu. Marè adus awudu. Marè awudu ngangghuy pakèyan secara rapi. Pas ghi' mondhut sajâdâ salat sunnat du raka'at. Marè salat sunnat du raka'at, ghi' mondhut Qur'an ngatammaghi ghâllu. Uh, macocong sampèyan, tè. Ini bâlâi macocong. Mon karo macocong rèng Tebbul pendhânan. Mon sè nyombhân bânnè macocong, pas jâgâ katello aghâ' nokona. Pangoca', "Adhu, Kèyaè." Abu madhu, Pak. Èngghi mon apolonga bân binè ghi' ngatammaghi Qur'an ghâllu ka'u, Kèyaè. Ka'u dâremma, Pak? Èngghi dâlâ ker-ker, Kèyaè. Torè, Kèyaè, mon abâli èlmo jhârâ' bârâ' mang-dhâmmang. Oh, bâdâ, Tad. Tad Arif Irawan. Lakar Allah adhâbu è Qur'an jelas kamlang bân terrang, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah Ta'ala ta' maberrâ' ka bâ'-abâ'ân kacuali sakabusona bâ'-abâ'ân. Dâremma ngala' wudu lèkanan, Tad Arif. Masa' mon karo ngala' wudu berrâ'? Marè ngala' wudu maso' kamar, dâpa' kamar ngolok salam sè biyasa, "Assalamualaikum warahmatullah." Padâ. Langsung ka binè padâ, "Assalamualaikum ya Babar Rahmah." Makè kabhuru dâremma, jâ-kajâ mon du'ana bâca ghâllu. Bismillah. Allahumma jannibna wa jannibna syaitana ala ma razaqtana. Innaka ala kulli syai'in qadir. Barakallahu li kulli wahidin minna. Marè maca nèka sampèyan, Tad Arif, jhâ' li-tolèyan, pon. Makè bâdâ bom leddhu' è budina roma salèng pabiyar. La pagghun. Anang ghâllu cèthak ka jiyâ. Tugas orèng ngajhi nèka tello', Pak. Sèttong ansitu neng-enneng. Duwâ' wasma'u ngèdingngaghi. Tello' wa ati'u toro' anang ghâllu. Orèng apa tebbul, ya? Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, kan memang dianjurkan oleh Allah, Rasulullah, Islam memang èpakon sopan, Pak. Dâ' kalakowan-kalakowan sopan enga' panèka, sètan mè' kodhu ngampong, semma' èpakatonun bi' Allah. Èngghi, sè semma' malaèkat, sè nyandhing malaèkat. Jhâreng mon malaèkat, makè ngolatna ka orèng enga' nèka ta' terro. Adârâmma, jhâ' ghun èberri' akal bân Allah, ta' èberri' napso. Palèng pakaro adhâbu malaèkat, "Apa kalakowan rèya?" Mè' du-buldu'ân. Ponapa parlona sopan? Dâddhina nèka, Pak. Manossa kan karo ngadhâddhi, kan? Èngghi? Sè moroses. Pagajâ, sè moroses. Sè madhâddhi. Lah, ta' osa ka pottrana olama, Tan Arif. Pottrana tan tarètan tebbul, nè. Molaè kol bârâmpa ghellâ', ju'-toju', ngajhi, nè, ollèna sopan. Amin. Amin, Allahumma. Èpamondhuk ka lo'-bolo', mon ollèna sopan, mon ta' dâlâ alèm, ta' molè. Èpasakola ka madrasah, ka Kè Manaf, mon ta' dâlâ kalowaran, ta' kalowar. Ka Allah bhâghus, ka Rasul bhâghus, ka aghâma bhâghus, ka ghuru bhâghus, ka rèng towa bhâghus, ka lakè bhâghus, ka binè bhâghus, ka tarètan bhâghus, ka tatangghâ bhâghus. Nè, arebbhâ kalakowan-kalakowan sopan. Amin. Sè dhâng-kadhâng apolong bân binè ta' ètemmo judhulla. Abâ' dâteng dimman-dimman soko ngebbhuk ghâ' sè pabhâjhighârân. Kita sè bersè ghâllu dâpa' ka ampèr katemmo bân binèna, binèna tèrèt sala ka kamarra. Dâpa' ka kamarra wala bismillah wala dâ'râ. La pas èdil-dil sala. La tabâli mon nga' ghânèka. Mon sè ghellâ' kan malaèkat sè nyandhing, sètan sè ondur. Mon nga' ghânèka malaèkat sè ondur, sètan sè ngampong. Pas èproses bân Allah èpadhâddhi ana', bhendher bâ'ân ambu talembun. Adâ' torè ghulâ atanya ka sampèyan, pajhujhur jâwâbbhâ. Napa bhuppa'na sè ta' adâ' por, napa ana'na sè korang ajhâr? Sampèyan sè ngoca', lè. Bânnè ghulâ jhâ' ghedhing, lè, jhâ' pegghel ka ghulâ sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka dhâri katan arè sampèyan parida, pasabbhâr, panarèma, panèka kadhâbu, "Ma akraman nisaa illa karim." Ta' molja'aghi dâ' ka rèng binè' kacuwali orèng lakè' sè molja. Dâ' remma mon binèna orèng lakè' sè molja? Oh, ghâmpang abâsna, ma', po-lempo. Por kèlap lempo. Sala lempo barokah. Ah, bân barokah, binèna barokah, omorra barokah, potona barokah, rejhekkèna barokah, tatangghâna mèlo barokah kabbhi. Èngghi napa bhunten? Èngghi. "Wa ma ahanahunna illal la'in." Ta' menghina dâ' ka rèng binè' kacuwali orèng lakè' sè ta' bârâs bujellâ. Labâs mon binèna orèng ta' adâ' por, mon ta' korosa ghâ' wèng-katowèng. Sala sakonè' tangkèn lè'èrra. Nang-konang ghân bâtalekkor kalowar. Kalagghuna sala polè la pas èpok-teppok. Koros ta' koros? Kamma bâdâ barokah mon ènga' ghânèka. Naudhu. Mandhâr salametta. Ampon sapanèka sombhângan abdhina. Oh, nèka pidato dhibi'. Adhu, ampon tello parapat ghulâ, deh. Persis bân Kè Nur. Oh.